General? Ah, director. Yes naman. Asmat! Asmat! Lang, papunta ako dun. Pik. Patay isa. Patay isa. Ano pa? Tingin mo. Ah. Dalawa tayo. Okay. Likod mo, ingat ka. Babar ka sa likod. Tumahan ko to. Triple box. Likod lang. Tumahan ko yan. Patay. Okay. Ito na lang muna tayo. Clear yan eh. Clear din yung director. Ah. Pinatunog yung director. Oo, wala na. Armor ko yan kung mawala rito. Saka M4. Okay na, okay. Naka T5 tong isa. Tapos pwede headset. Ano mo? Patunogin ko yung loob ah.